Kila equation mu matematike inakuwa na formule yake, na kila equation, kila probleme mu matematike inakuwa na resolution yake, na inabutira ku solution. Ate ikuwe equation ya triple inconnue inakuwa na masheme zake na ma resolution zake, juu unakia fika ku ensemble S de solution, unakia aterire mpaka ku formule. Na equation yenye nakuwaka mpe komplike wanaita delta, na formule yake iko b carré moins 4ac. Me kitu moye na nisumbuamu mafikiri ni equation ya maisha ye wanaita maisha. Maisha njo haikuwake na formule. Maisha njo nishakosa formule yake. Maisha njo nishakosa na sheme zake juu tuabutire ku solution. Maisha njo yenye unalala pauvre, unalamuka asubuhi uko riche. Maisha njo yenye unakuwa na kiburi, niko na manyumba, niko na magari, niko na franga. Me unakata probleme, inabeba ile manyumba na ile magari, unarudia locataire, tena wakuombaomba. Maisha njo yenye unajipiga kifua, se niko trebele, babangu hawezi kosa kitu. Mamangu hawezi kosa kitu, nikata probleme watani defendre. Mesa unakata ile probleme, kesho unakia shangala ile probleme inakosa solution, una regrete. Maisha njo yenye unakuwa uko najiwazia, unalala très gentil, uko bien, mwili yako inakamata. Asubuhi unalamuka uko kiwetu, ushakuwa paralize. Maisha njo haikuwe na formule na haina parcours ya seme ndafikia ku solution fulani. Maisha iko na vyake. Mwenye anajua tu solution ya maisha ni Mungu. Sasa acha kiburi, acha kujivuna, acha kujiwazia. Uko na nenepa vile uje kama maiti yako itakuwa kilo muserkei. Batu watanza ikimbia kuinyangula. Shusha kiburi. Uko na intimide watu na ile sura na ile bote. Unasabu kama mu 3 jours itageuka mivunyo sa utazikiwa. Acha kiburi. Uko na intimide watu na ile kupita, unaanza zarao watu. Mtu akikuya kwako, unaona wawezi mpokea mpaka upokee tu wabose tu wenye biko na mwaesa yako. Ngoya, acha nikupe information. Tajiri hala la kukilio. Ni shie ba kaskader, shie ba kosefu. Njo tunalala kubilio ya benzetu. Bosi anakuambiaka ndakuya asubuhi. Bosi anakuambiaka ndakuya na gari tutenda zika. Tajiri hala la kukilio. Mwana la kukilio ni shie. Shie baba peple, shie bachini. Sasa wewe uko na jinangania sana, unazarau wale bachini. Chunga, utabataka kesho. Tajiri hako nga moto kukilio, asia naota moto, apige roma na wengine. Shika hii hekime kusaidia.